သားကျောင်းသူအားလုံးမင်္ဂလာပါ Waso Learn မှာကြိုဆိုပါတယ် Teacher ကတော့တက္ကသိုလ်ဝန်ထမ်းအင်္ဂလိပ်စာဘာသာရပ်သင်ပေးမယ်ဒေါ်မြတ်တီတာဖြစ်ပါတယ်အခုသင်ပေးသင်ခန်းစာကတော့ Unit 1 The Calendar ဖြစ်ပါတယ် More than 2,000 years ago လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ပေါင်း2000ကျော်က Scientists in Egypt နိုင်ငံမှာရှိတဲ့သိပ္ပံပညာရှင်တွေက made a calendar ပြက္ခဒိန်ကိုပြုလုပ်ခဲ့ကြတယ် There were 10 days in a week တစ်ပတ်မှာ10ရက် 3 weeks in a month တစ်လမှာ3ပတ် and 12 months in a year တစ်နှစ်မှာ12လဖြစ်ပါတယ် This calendar showed a way to count weeks and months ဒီပြက္ခဒိန်ကရက်သတ္တပတ်တွေလတွေကိုရေတွက်ဖို့သင်ပေးပါတယ် but it was not scientific ဒါပေမဲ့သိပ္ပံနည်းမကျခဲ့ပါ It does not matter how many days are in a week or in a month any number can be used တစ်ပတ်မှာဘယ်နှစ်ရက်ရှိသလဲတစ်လမှာဘယ်နှစ်ရက်ရှိသလဲဆိုတာကိစ္စမရှိပါဘူးကြိုက်တဲ့ကဏ္ဍကိုသုံးလို့ရပါတယ် No one however can decide how long a year a day or a year should be မည်သို့ပင်ဖြစ်စေဘယ်သူကမှတစ်ရက်ဆိုတာဘယ်လောက်ကြာမလဲတစ်နှစ်ဆိုတာဘယ်လောက်ကြာမလဲလို့ပြောလို့မရပါဘူး A day is the exact length of time it takes the earth to turn around one time တစ်ရက်ဆိုတာဟာကမ္ဘာကြီးကတစ်ပတ်လည်ဖို့အတွက်အချိန်ဖြစ်ပါတယ် A year is the length of time it takes the earth to travel around the sun one time တစ်နှစ်ဆိုတာကတော့ကမ္ဘာကနေကိုတစ်ပတ်ပတ်တဲ့အချိန်ဖြစ်တယ် The Egyptians did not think about these scientific facts Egypt လူမျိုးတွေကဒီသိပ္ပံနည်းကျတဲ့အချက်လက်တွေကိုမစင်စားခဲ့ပါဘူး For them 12 of their 30 days month made a year သူတို့တွေအတွက်ရက်30ပါသော12လဟာတစ်နှစ်ပါပဲ But 360 days do not make a year ဒါပေမဲ့ရက်ပေါင်း360ဟာတစ်နှစ်မဖြစ်ပါဘူး What did they do about this problem ဒီပြဿနာနဲ့ပတ်သက်လို့သူတို့ဘာလုပ်ခဲ့ကြသလဲ They made a 5-day holiday at the end of each year နှစ်တစ်နှစ်ရဲ့အဆုံးပိုင်းမှာ9ရက်ကိုသူတို့က holiday ယူခဲ့ကြတယ် But even adding 5 holidays did not make the Egyptians yearly calendar right ဒါပေမဲ့9ရက်ထည့်ပေးတာတောင်မှ Egyptian calendar ဟာမမှန်ကန်ခဲ့ပါဘူး It takes the earth a little more than 365 days to travel around the sun ကမ္ဘာဟာနေကိုပတ်ဖို့အတွက်365ရက်ထက်နည်းနည်းပိုပြီးတော့လိုခဲ့ပါတယ် To be exact it takes 365 days 5 hours 48 minutes and 46 seconds အတိအကျပြောရမယ်ဆိုရင်365ရက်9နာရီ48မိနစ်46စက္ကန့်လိုခဲ့တယ် For a long time people did not add these extra hours and minutes and seconds အချိန်အကြာကြီးပဲလူတွေကဒီပိုနေတဲ့နာရီတွေမိနစ်တွေစက္ကန့်တွေကိုထည့်ပြီးတော့မထားခဲ့ပါဘူးတပည့်တို့အခုလုပ်ရမယ့် exercise က question number 1 reading comprehension အတွက်ဖြစ်တယ် gaining marks က10 marks ဖြစ်တယ် The blank scientists made the first calendar သိပ္ပံပညာရှင်များသည်ပထမ calendar ကိုပြုလုပ်ခဲ့ကြတယ်အဲ့တော့ Egyptian scientists The length of a day or a year တစ်ရက်ရဲ့ဘယ်လောက်ကြာမလဲတစ်နှစ်ဘယ်လောက်ကြာမလဲဆိုတာ cannot be decided ဆုံးဖြတ်လို့မရပါဘူး by မည်သူမျှဒီမှာ not ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ဖတ်စာအုပ်ထဲအတိုင်း
no one ထည့်လို့မရဘူး anyone ဖြစ်ရမယ် For the Egyptian scientists သိပ္ပံပညာရှင်တွေအတွက်12 of their months သူတို့ရဲ့12လ which had ရှိတယ် made a year နှစ်တစ်နှစ်ဆိုတော့ရက်30ရှိတဲ့12လဒါကြောင့်30 days Although the Egyptians 5 days to their yearly calendar it was not right Egypt သိပ္ပံပညာရှင်တွေဟာသူတို့ရဲ့ calendar မှာ9ရက်ထည့်ခဲ့တော်လဲ calendar ဟာမမှန်ပါဘူးအဲ့တော့ထည့်တယ်ထပ်ထည့်တယ်ဆိုတာ added the earth ကဘာသည် a little more than 365 days 365ရက်ထက်နည်းနည်းလိုပါတယ် to travel around the sun နေကိုပတ်ဖို့အတွက်အဲ့တော့ယူပါသည်ဆိုတော့ take အဲ့ဒီမှာ the earth ကအနည်းကိန်းဖြစ်တဲ့အတွက် take မှာ s ထည့်ပြရမယ်ဒီ exercise မှာဝဲကြတစ်ကြောင်းတည်းနဲ့ဖြေတဲ့မိခွန်းပါတယ် How many months were there in the Egyptian year Egypt တွေရဲ့တစ်နှစ်မှာဘယ်နှလရှိခဲ့တယ်လဲဆိုတော့ how many ကပြန်မရေးရဘူး were there က there were ဖြစ်မယ် in the Egyptian year ကပုစုဖြစ်တယ်အဖြေက there were 360 days in the Egyptian calendar number 2 how long does the earth take to travel around the sun one time ကဘာသည်နေကိုတပတ်ပတ်ဖို့အတွက်အချိန်ဘယ်လောက်ကြာယူသလဲဆိုတော့ how long ဖြုတ်မယ် does ဖြုတ်မယ် take မှာ s တွဲမယ်အဖြေက365 days 5 hours 48 minutes and 46 seconds အဲ့တော့တပည့်တို့ရေးရမှာက the earth takes 365 days 5 hours 48 minutes and 46 seconds to travel around the sun one time about what went the Egyptian scientists thinking the Egyptian scientists were not thinking about scientific facts. What was the problem for the Egyptian scientists? Egyptian သိပ္ပံပညာရှင်တွေအတွက်ဘာဟာပြဿနာဖြစ်နေခဲ့တယ်လဲဆိုတော့ဗမာလိုပြောမယ်ဆိုရင်သူတို့ရဲ့ရက်ပေါင်း30ပါတဲ့12လဟာတစ်နှစ်ဖြစ်ခဲ့တယ်ရက်ပေါင်း360ဟာတစ်နှစ်မဟုတ်ခဲ့ဘူးအဲ့တော့ The problem for the Egyptian scientists was that 12 of the 30 days month did not make a full year. Number 10, why didn't adding 5 holidays make the Egyptians yearly calendar right? Egyptian တွေရဲ့ပြက်ကတိန်မှာ9ရက်ထည့်တာတောင်မှဘာကြောင့်မမှန်ကန်ဘူးလေဆိုတော့ဗမာလိုအဖြေကကဘာကြီးဟာ365ရက်ထက်နည်းနည်းလိုလို့ဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဖြေက adding 5 holidays didn't make the Egyptians yearly calendar right because it takes the earth a little more than 365 days to travel around the sun တပည့်တို့အခု reading comprehension exercise လုပ်ရပါမယ်အဲ့ဒီ reading comprehension ကစာမေးပွဲမှာမေးခွန်းနံပါတ်1ဖြစ်ပါတယ်မင်းတို့10မှတ်ရပါမယ်အရင်ဆုံးတော့စာပိုက်ကို teacher ဖတ်ပြပါမယ် Many years later in Rome Julius Caesar tried to fix the calendar He thought that a year should be 365 days and 6 hours long. He added an extra day every 4 years. The year with an extra day is called leap year.
The year is really 365 days, 5 hours, 48 minutes, and 46 seconds long. Julius Caesar's calendar was almost 12 minutes too fast. 12 minutes is not much. But by the year 1582, scientists showed that the calendar was about 10 days faster than the sun. Pope Gregory XIII wanted to make a better plan. It was easy to take 10 days away from the calendar. This made it right with the sun again. There was still a problem: how to keep the calendar right in the future year after year. Scientists tried one way, and then they tried another. Finally, they decided to continue to have every 4th year as a leap year. Then they solved the problem of the calendar going too fast. They made a plan to take out 3 days every 400 years. A year ending in 00 is not a leap year unless it can be divided evenly by 400. The year 1600 was a leap year. 1700, 1800, and 1900 were not. The year 2000 was a leap year. This is the plan we use now. Our calendar, named for Pope Gregory, is called the Gregorian calendar. It is not quite exact. It is 26 seconds fast each year by sun time. Our calendar will not be fast by a whole day for at least 3,000 years. Write the correct word or words to complete each sentence. တပည့်တို့တွေကဝဲကြကိုဘာသာပြန်ပြီးတော့လိုနေတဲ့စလုံးတွေထည့်ရမှာပါ။ Teacher တို့ကစလုံးတွေကိုထည့်ပေးထားပါတယ်။ဒီစလုံးဘာကြောင့်ထည့်တယ်ဆိုတာတော့ဘာသာပြန်ပြီးမယ်။ Julius Caesar fixed the Egyptian calendar by blank an extra day every 4 years. Julius Caesar က Egyptian ပြက္ခဒိန်ကို4 နှစ်မှာတစ်ကြိမ်ပေါင်းခြင်းအားဖြင့် by ပေးထားတဲ့အတွက် ing နဲ့ပေးထားတဲ့အဖြေကို adding လို့ပေးထားတယ် Number 2. Pope Gregory XIII wanted to make a better blank than the Julian calendar. Pope ယဟန်မင်း Gregory က Julius Caesar ရဲ့ပြက္ခဒိန်ထက်ပိုပြီးတော့ကောင်းတဲ့အစီအစဉ်လုပ်ချင်တယ်။ဒါကြောင့်မလို့အဖြေမှာ plan ထည့်ထားတယ် Blank 10 days away from the Julian calendar was easy. ကွက်လ10ရက်ကိုယူခြင်းဒါကြောင့်မလို့ taking. Number 4. The scientists of Pope Gregory's time made a blank to continue to have every 4th year as a leap year. Pope Gregory ရဲ့အချိန်တုန်းကသိပ္ပံပညာရှင်တွေက4 နှစ်မှာတစ်ကြိမ်ယထနှစ်သတ်မှတ်ဖို့အတွက်အစီအစဉ်လုပ်ကြတယ်။ဒါကြောင့်မလို့ plan ဆိုတဲ့အဖြေရတယ်။ The year 1600 and 2000 were not blank. 1600နဲ့2000ခုနှစ်တွေဟာကွက်လမဟုတ်ပါဘူး။ယထနှစ်များလို့အဓိပ္ပာယ်ရတဲ့အတွက် leap years လို့ထည့်ပေးထားတယ်။ Answer each question in one sentence. မေးခွန်းများကိုဝဲကြတစ်ခုတည်းဖြင့်ဖြေပါ How fast was Julius Caesar's calendar than the exact sun year? Julius Caesar ရဲ့ပြက္ခဒိန်ဟာအတိအကျနေပတ်လမ်းတဲ့ဘယ်လောက်မြန်နေသလဲ Julius Caesar's calendar was almost 12 minutes faster than the exact sun year. Julius Caesar ရဲ့ပြက္ခဒိန်ဟာတိကျသောနေပတ်လမ်းတဲ့12မိနစ်မြန်နေပါတယ် Number 7. What was the problem of the calendar in Pope Gregory's time? Pope
Gregory ရဲ့အချိန်မှာဖြစ်နေတဲ့ calendar ရဲ့ပြဿနာဟာပါလေ The problem of the calendar in Pope Gregory's time was how to keep the calendar right in the future year after year. Pope Gregory ရဲ့အချိန်တုန်းကရှိတဲ့ calendar မှာရှိနေတဲ့ပြဿနာကတော့နောင်အနာဂတ်မှာတစ်နှစ်ပြီးတစ်နှစ်ပြက်ကတိန်ကိုဘယ်လိုမှန်အောင်ထားမလဲ Number 8. How did the scientists solve their calendar going too fast? ပြက်ကတိန်အယမ်းမြန်နေတဲ့ကိစ္စကိုသိပ္ပံပညာရှင်တွေဘယ်လိုရှင်းသလဲ The scientists solved their calendar going too fast by making a plan to take out 3 days every 400 years. ပြက်ကတိန်မြန်နေတဲ့ပြဿနာကိုသိပ္ပံပညာရှင်တွေကနှစ်400မှာတစ်ကြိမ်3ရက်ထုတ်လိုက်ဖို့အစီအစဉ်ပြုလုပ်ခြင်းအဖြစ်ဖြေရှင်းလိုက်တယ် Number 9. When is a year ending in 00 not a leap year? 3 နဲ့အဆုံးသတ်ပေမဲ့နှစ်တစ်နှစ်ကဘယ်သောအခါမှာရက်ဓာတ်နှစ်မဟုတ်ဘူးလေ A year ending in 00 is not a leap year when it cannot be divided evenly by 400. 3နဲ့အဆုံးသတ်တဲ့ခုနှစ်တစ်ခုဟာ400နဲ့စားတဲ့အခါမှာအကျွေးမရှိမပြတ်ရင်ရက်ဓာတ်နှစ်မဟုတ်ဘူး Number 10. Why is the Gregorian calendar still used, although it is 26 seconds fast each year by sun time? Gregorian calendar ဟာနေပါလမ်းနဲ့ကြည့်ရင်နှစ်တိုင်းမှာ26စက္ကန့်မြန်နေတယ်ဒါပေမဲ့၎င်းကိုဘာဖြစ်လို့ဆက်ပြီးတော့သုံးနေတယ်လဲ The Gregorian calendar is still used, although it is 26 seconds fast each year by sun time, because it will not be fast by a whole day for at least 3,000 years. Gregorian ပြက်ကတိန်ဟာ26စက္ကန့်နောက်ကျနေတော်လဲပဲဆက်ပြီးတော့သုံးနေပါတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်၎င်းသည်နောင်နှစ်ပေါင်း3000အထိမြန်မည်မဟုတ်ပါ Unit 1 နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ multiple choice exercise တပည့်တို့လုပ်ရမယ် multiple choice ကစာအုပ်ထဲကဝဲကြတွေပါမှာမဟုတ်ဘူးအပြင်ကဝဲကြတွေနဲ့သုံးမှာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ဖတ်စာအုပ်ထဲကစလုံးတွေကိုတော့သူတို့မေးမယ် Let me blank you this new book I've just bought. Show, explain, prove. Show ပြသည် explain ရှင်းပြသည် prove သက်သေပြုသည် Let me you this new book ဤစာအုပ်အသစ်ကိုကျွန်ုပ်သင်အားပြပါရစေလို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်ဒါကြောင့်မလို့အဖြေက A show ဖြစ်တယ် Number 2. Which is blank for you, English or Myanmar? Simple, ရိုးရှင်းတယ် easy, လွယ်ကူတယ် better, ပို၍ကောင်းတယ်ဘယ်ဟာသင်အတွက်လွယ်တယ်လဲအင်္ဂလိပ်စာလားမြန်မာစာလားအဲ့တော့လွယ်ကူတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရလို့ B easy ကိုရွေးမယ် I made it blank to him that he was no longer welcome here. Clear, ရှင်းလင်းသည် easy, လွယ်ကူသော right, မှန်ကန်သောကျွန်ုပ်ကသူ့ကိုရှင်းလင်းအောင်ပြောပါတယ်ဒါကြောင့် A clear ကိုရွေးပါတယ် Number 4. The boat is 10 meters in blank. Lengthen အဲ့ဒါဟာရှည်လျားစေသည် verb ဖြစ်တယ် long ရှည်သောအဲ့ဒါဟာ adjective ဖြစ်တယ် length အလျားအဲ့ဒါဟာ noun ဖြစ်တယ်ကွက်လရဲ့ရှေ့မှာ in ပေးထားတဲ့အတွက်
preposition ပေးထားလို့ noun ကိုရွေးရမယ်ဒါကြောင့်မလို့ C length ကိုရွေးရမယ် A research was aimed at blank the growing problem of child obesity solve ဖြေရှင်းသည် solved ဖြေရှင်းခဲ့သည် solving ဖြေရှင်းခြင်းအဲ့တော့ကွက်လာရဲ့ရှေ့မှာ at ပေးထားတဲ့ preposition ဆိုရင် ing လိုက်ရမယ်ဒါကြောင့်မလို့ C solving